Аԥсуа драматә театр аҿы Нели Лакоба иналыгӡахьан имаҷымкәа арольқәа, лара лзы иҟамызт ароль ду, ароль хәыҷы ҳәа. Лыхәмарра ахәаԥшҩы игәаҿы иаанхон, иналыгӡоз афырхацәа рхаҿсахьақәа ракәзар, илықәманшәаланы ҟазарыла иаалырԥшуан. Аԥсуа театр актиор Кьасоу Ҳагбеи Нели Лакобеи акыр шықәса аус еицырухьан, Болгариа, Швеицариа, Москва, Санкт-Петербург уҳәа акыр афестивальқәа рахь еиццахьан. Аспектакльқәа Махази Қоџьаа рҭыӡшәеи рҿы уажәааигәанӡа арольқәа еицынарыгӡон. Лҟазара ҳаракын, аха уи адагьы Нели ауаҩы дизааигәан, лааигәа аҟазаара актиорцәа зегьы ҳзы ныҳәак иаҩызан, иҳәоит Кьасоу Ҳагба. Нели анра анаҭахызгьы, аиндура анаҭахызгьы, аиаҳәшьагьы анаҭахызгьы, дыхәыҷума, ддуума, зегьы рзыҳәан Нели иныҟәылгоз даара аныҟәгара цәгьоуп. Нели улыцны уахьцозаалак ныҳәак иаҩызан, деилҷҷаауа, абри иҭырҷҷа рымҳәои, есымша дхәыҷушәа деилҷҷаауа ахьхьаҳәа аӡыхь еиԥш. Нели лҟәандара зхьымсыз аԥсуа театр аҿы уаҩ дыҟаӡам. Аԥсуа театр мацара акәым, аинтеллигенциа зегьы дыздыруаз Нели. Даара гәыхь, даара гәыхь. Нели лҭыԥ аанкылара цәгьоуп аԥсуа театр аҿы. Жәенгәашәхьараа акрыҟазар, лара лоуп изықәнаго, лыԥсы ҭынчзаап. Нели Лакоба атеатр аҿы аусура далагеит 1970 шықәса инаркны. Убасҟаноуп лара Қарҭтәи атеатралтә институт далган Аԥсныҟа даныхынҳәуа. Лара асценаҿы дрыцыхәмархьан Леуа Касланӡиа, Азиз Агрба, Шәарах Пачалиа, Минадора Зыхәба реиԥш иҟаз актиорцәа дуқәа. Илыман лхатәы агримҟаҵарҭа. Нели Лакоба Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы аус лухьан 50 шықәса инареиҳаны. Абри ауадаҿы Нели Лакоба гримҟаҵарҭас илыман. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы аҵыхәтәантәи лроль налыгӡеит ҳазнысыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы. Аха иахьа уажәраанӡагьы ари ауадаҿы акагьы аҽамԥсахӡеит, зегь шыҟац иаанхоит. Уажәы-уашьҭан актриса дыҩналошәа угәы иунарбоит. Актриса аҵыхәтәантәи лроль налыгӡеит аспектакль Махаз аҟны. Лышәҵатәы лышьқаф иҭакнаҳауп, лҩызцәа дыргәаладыршәарц есыҽны ари ауадаҿы еизоит, лыԥсы анҭаз ишыҟарҵалац еиԥш. Ицәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит рҩыза лыҟамзаара. Нели Лакоба дыхәмархьан иара убас аԥсуа сахьаркыратә фильмқәа рҿгьы. Уара суҭраҵәҟьеит, уара, уара иџьмоума, уара абри акәты, уара абри, абри са самыхәеит, уара. Узжәуеит, уара, узжәы, узжәы! Нели Лакоба аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, Аԥсны анапхгара, аус лыцызуаз лҩызцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, лҟазара абзиабаҩцәа, лыуацәа, лҭынхацәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Амитинг аҿы иқәгылоз ибзиаӡаны дыздыруаз иазгәарҭон илыҵаз аԥхарра, лгәыҭбаара, лчеиџьыка. Ирҳәон агастрольқәа рахь анцоз аҩызцәа шлырҳауаз. Аламыс лыман, еснагь илыцын алахҿыхра. Нели Лакоба Қарҭ аҵара лыцызҵоз ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба актриса дигәалаиршәоит анҵас еснагь ирыхӡыӡаауаз, аиҩызара ныҟәызгоз аӡә лакәны. Қарҭ ҳҭан, Қарҭ даарагьы бзиа ҳахьырымбоз қалақьын. Уаха ҳанҭыҵма, инаамҭоу ҳзымаама? Абарҭқәа зегьы лаба кны ҳҳәар ҟалоит, даҳҳәалон, уабаҟаз? Уажәраанӡа узыҟамзи, ҳахьыҟоу шәзымдырӡои? Абасла, акомендант ҳәа ҳлышьҭан лафла. Лара лафгьы еилылкаауан, лхаҭагьы илҳәон, ахаҿсахьақәа рацәаны иаԥылҵеит. Изҳәар имцхәом, лыкапан аҟара лус азыҳәан аԥхӡы калҭәахьан ҳәа. Асааҭ 1-2 уахынӡа абра амашьынақәа ргылан аус анаауаз ыҟан. Абри иалахәыз лакәын Нелигьы. Нели Лакоба анышә дамырдеит дахьиз-дахьааӡаз лқыҭа гәакьа Лыхны. Дениза Гергиаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.